yaon digdingon yan sa studio ang nagrereklamo, Buda, so ipigrereklamo. Ayan. Ang pagrereklamo mga ka-aksyon, si Nanay Henelita, asin si Raul Cordovilla, ang nagrereklamo si Tatay Elias Arguenda. Ang pagreklamo ko lang, tabi, sir, property. Yan lang. Makistorya lang po kami. Ining property. Anong klaseng property? Ang reklamo ko lang po, sir, may nag-interest man ko kaang, kundi, pigbablakan ninda. Gusto mo nang ipabakal, kuta na. Iya, tabi, sir. Ining harong na ini 400 square meter, ano ini, may mga harong ini, may tanong mo, ano ini? May arong sutugan ko mismo dyan. Pira? Saro lang. Saro lang na harong. Ang remaining area dyan, tabi, sir, 140 square meter. So iba na, bakal na. Iyo, tabi, sir. Ang natatada na sana, 140 square meter. Anong masasabi mo, Manay Henelita? Ako po, sir, nagtugdok duman sa arong lugar pong ini. Ang taramo po kasi akan magurang ko, diyan ako magtugdok kasi daga pa yang kang apirin. Ngunyan, di nagtugdok po kami duman. Ngunyan nga ni po, pag tugdok mi duman, sumagurang niya po, nagduduman, nag-iiling ka, nagtutugdok Day ka mo sinitar. Dai po nagsita sa mo. Day ka mo sinitar, na day ka mo sinabihan na upundo nindo, sa dai kuya po, yan, nabakal ko na yan. Dai po natiaram, sumagurang niya sa mo na, dai ka mo kayan magpundo. Di day man nagtaram, diretso lang sa Opo, pagtugtog. wala man po sa mo yung nagsita. Ako, sir, bilang saro ako sa successor of interest ni Esther Ahiro Cordovilla, tagadana siya. Ako, legal na tagsadiri, tanyaon sa koy ang titulo. Title holder po ako. Saro pa, 1972, iguana pong judicial settlement ang magturugang. Title holder, ibig sabihin po, so titulo po nakangaran sa imo? No. In behalf of the In behalf. registered owner. Linawon ta lang, in behalf. Kasi pag sinabi mong it's either you possess the Yes. title or nakapangaran sa imo. I possess the title. Okay. Yan, you possess the So, title but it's not named under your name. Okay. extrajudicial settlement. Judicial settlement and natapos na po to 2 years a mandatory period. Na pinagsasabi kang Rules of Court 74, Section 4. 19 ano yan? 1972. 1972. Tanganing mas malinaw ang sa tuyang issue ngunyan mga ka-aksyon, kaibahan tatabi ang sa tuyang legal advisor si Attorney Ian Makasiinag. Attorney, paray na hapon tabi sa liwat. Marial daw sa endong dua. Gamos ang problema, may solusyon. Pero ang pagsolusyon kaya, dahil man yan magagamitan kipuwersa. At kung gamitan mo yung kipuwersa, gamitan mo Panibagong problema yan. mararaot na tataramon, panibagong problema yan. Nasasabi po niya na for the meantime hanggat na nagkakaso siya tabi ang rightful owner. Siya da po. Ang problema man paano tiyo, base sa extrajudicial, kung Paabot sa... Siro lang nagdapit po namin ang paano, ang nakalaag duman kung ika-iridira ni Esther, si Esther dahil na duman na daga. Nag-wave siya dyan, si Attorney. Ang pinakamaray nindo dyan na gibuhon, tadaimang kamo nagtatarauang ki ang pasarabot. Dahil kamo nagpapasarabot-sabot, ang pinakamagayong kayan sa husgado. Sa husgado. Status ko. Status ko muna. Dahil ka muna magpasiring duman sa daga, napigaklamar mo. Si Serman, dahil na muna man makikiarap sa ino. Pwede yan? Yan ang pakiurunta Pwede. na para mientras, status ko, arugan advice ni attorney, dahil ko nakiralaugan, dahil ko nakipadarangugan ko na ano. Dahil po na matugot na di ako maglaog dyan. Sarili ko po yan. Ang gusto kong sabihin, kung sisay so nakaposisyon mo niya, Yes. iyon ang una. Ayun ang una. Posisyon. Ayun ang una. Iyon ang gustong sabihin kang status Yes. ko. Kami nga niya natagsadiri. It will remain the owner. Okay. Kaya, respetuhan mo ng una tiyo. Kung ika malaog dyan, bako ka man nakaposisyon, pwede kang Masasala ka. makatuan. Ang advice kan sa tuyang legal advisor, status ko, dahil magparataram kung ano-ano, tangaring dahil mag-ugbon ang problema. Irespetar kung sisay nga na so nakaposisyon duman until na ang husgado ang magdesisyon kung kisay talaga ang daga na pinag-urunan ta.